Uni udai Kdait nani uta usampia batla banlap ban siami hasil ter jongki ruot kawa Kynshi uni umi ba ki pos sanrai khamtam nadu omanai re sau ter kajingbi kijung kapan Iphieng bat kapan cikade ya kawa Kynshi akaba da ki bongut ki brio keleto bani sendur untang ya kawa Kynshi henrai man sendur haru jong uni Kdait Hakipor kam masale thu ba yuni ko la pandan kam na ka benta ban sina singkli bat kom juru dan ki basna ya ban tulong tu sok limenta Phuh itana harud bat kan ko lango ti Iphieng bat pe bat kham tam ka ban itana susu ya kawa Kynshi Långt från hemska kusten skär ska jag fira julen här på Hawaii. Ensam sjöman är långt från hemska kusten skär ska jag fira julen här på Hawaii. Men det lindrar ej hemlängtans glöd. Men det lindrar ej hemlängtans glöd. Ensam sjöman är långt från svenska kusten skär ska jag